Oke, sebelum gua punya JetX, gua seneng banget dengerin suara-suara knalpot JetX, terutama di channel Bang Jerry Carlone ini, dan gua paling suka knalpot yang GPT Jauser. Sempet juga sih dulu naksir Arrow yang Black Necrom. Oke, ini knalpot saya pakai GP Touch ya. Jadi ini udah disesuaikan, udah dipasang. Ini dari sellernya ada kode-kodenya, jadi tinggal diikutin aja. Ini untuk headernya, header blue bukan titanium sih, tapi setidaknya oke lah. Terus untuk knalpot GP Touch ini knalpot ini ya, knalpot cinta pertama saat suka JetX, karena waktu lihat suara-suara JetX itu entah kenapa idam banget knalpot ini suaranya gitu. Walaupun sebenarnya ya naksir Arrow bagus sih, cuman kemarin belum nemu yang warna hitam tapi yang tulisannya masih putih. Kemarin yang terbaru tuh yang tulisannya kuning. Naksirnya ini, jadi ini yang dibeli gitu loh. Jadi gua tuh beli berdasarkan apa yang gua suka gitu, bukan karena lebih mahal. Saya beli lebih mahal demi gengsi atau apa, enggak sih. Yang penting stylish aja. Jadi nanti kita pasang. Ini beberapa part sudah aku bongkarin juga karena memang bersih-bersih juga. Terus ini kan untuk underbelly-nya ya. Nanti kalau untuk anonya apa? Untuk apa ya, agak panjang lagi, itu pakai yang ini extensionnya lagi. Baru nanti mufflernya di sini. Jadi kita pakai underbelly aja. Kita langsung pasang dulu. Dan untuk harganya segini. Dan DB killernya. Oke, kita langsung bongkar knalpotnya. Ini dia, kita akan langsung pasang aja. Nanti setelah headernya terpasang, pasti ininya nanti nggak sampai nih. Ini kalian nanti mungkin sampai sini aja kabel ininya, yang knalpotnya ini. Jadi yang di sini, ini kan nanti ada sangkutan sini ya. Nah ini kalian lepas, kalian congkel dari dalam gitu kan. Terus yang ini juga satunya. Nah terus ini dikeluarin aja, jadi nggak lewat atas sini tapi ke sini, dia agak ngelos ke sini dia. Nah yang ini juga biasa agak ngelos, jadi yang ini bisa turun ke sana. Itu sih. Untuk kabel ini kan nanti kan kalian pasang kencangin ke kanan ya. Jadi sebelum dipasang tuh diputar dulu, putar sampai terlilit ke kiri dulu gitu kan. Nanti pas udah kira-kira sesuai baru dipasang. Jadi jadinya lurus dia. Maksudnya pas selesai pasang itu nggak terlilit.
Oke, kita langsung ambil kesimpulan aja dari knalpot GPTEDS ini. Yang pertama, untuk tampilan lumayan lah. Untuk bracket ininya antara dipasang atau enggak itu selera masing-masing lah ya. Kalau gua pilih gua pasang aja deh daripada nganggur partnya. Kemudian eh kalau dites pakai apa? Nggak pakai DB killer, suaranya jelek banget menurut gua. Jadi nggak mirip sama video yang gua taksir suaranya. Jadi ketika gua kasih DB killernya baru nemu suara yang pas. Kalau dibilang gacor sih ya lumayan gacor, tapi gacornya tuh cakep gitu. Jadi knalpot JetX tuh gua perhatiin tuh banyak yang suara idle-nya itu kurang lebih kayak gitu, terus nanti pas di RPM tinggi mirip-mirip masih. Nah, tapi kalau GPTS ini atau mungkin kayak brand lain ya yang memang bisa melengking, jadi di bawah dia halus, semakin naik semakin melengking. Jadi top dah untuk harga segini gua nilai. Kalau memang mau yang matching atau mau yang buat mejeng ya setidaknya bisa beli Akrapovic, kemudian SC Project atau Austin ya, yang ketiganya biasanya kan sering dipakai MotoGP. Oke, jadi untuk knalpot ini gua rasa gua masih pakai aja sampai mungkin bosan atau gimana ya. Sebenarnya untuk secondan Akrapovic yang like new itu murah-murah ya, sekitar 9 juta ke bawah untuk full apanya, full sistemnya. Atau misalnya header aja mungkin sekitar muffler aja biasanya sekitar 7 jutaan ke bawah udah dapat yang second leg new kok. Kemudian nanti mungkin bisa pakai header yang merek ASP, itu lebih rapi dia. Oke, jadi itu aja. Mungkin nanti gua akan coba knalpot yang gua taksir dulu juga. Knalpotnya itu Quartz Italian Performance yang modelnya kayak ikan lele gitu. Ikan kocol, ikan haruan gitu. Oke, jadi sampai sini aja videonya. Terima kasih sudah menonton. Subscribe to my channel.